jotono no tibra hasteni joto borok no advance Christmas and Merry Christmas जों दिनै tibra mo thane ngoi chini basino bini condition no bunga bo maiki choli tong bo sajin tong jabo no khangor buya de masing jora di kutungo bukrija de chumni jibu chugya chungin bising dipano chung jono kisa misa gara ngoi ni tibra mo thane ngoi जों bono kombol bai bono tulai khaikya de chung khana mani bini aadhaar card bokrui ration card bokrui bo tongjao saisung ge abon bisingo bo bini income source kono kurei bo muiku tongo khoi bazarat langoi kisa misa bhaloi je mamani bo abona bini nothong choloi bo saisung choloi tongjao abon bisingo ang tibra hasteni joto bono koina musungo abon plus abon logi je ruling government bono koina musungo boro hai boro no bahigi nugoi boro tasu jo business ge dong boro sai tugoi bono bini aadhaar card kurei ration card kurei no ration card aadhaar card pisa khaina netun ngai chung gotrai khenai tibra mo thane ngoi bino process no bahigi khairiman ngai phadi norok bo phadi chung palkhi miloi no bini aadhaar card kurei ke bono chung aadhaar card khairileno bini ration card kurei bono chung ration card khairileno abono ang tibra hasteni ta ruling government no bono koinai tamin ruling ko tongkhai to bono kaisa power tong boro khairimano chung to kaisa NGO si tebo chung je chini mansak chung try best khai tong tebon abono koinai norok phadi chung palkhani help khailani bono bohai boro budki choli tong bin nok nok ngai di ekdom choli ya nok nok bising munai nai mano bo bini koni source kurei mugi tong kholoi sai tong ge abono hasteni ang ruling government no koinai bono kicha mija bono nok rok phonong thun ba ki batani ব্যবস্থা kon khai thun ba bini income source kurei bono ration card rok bini rega khainani job card kurei abro kisa khaina rang thun hambai abe thuya jano do abe khai dong ma dong tho ang na so kai no bono wa hamda chuka 사분하고 ha 사분호 그러잖아 महा라자노